estamos en la casa de Miosotti celebrando el cumpleaños de Cheo, sus 58 años. Falta una familia. Por Juan. eso en este espacio aquí. Habichuela no está, pero no importa, nos prestó la casa, que es lo más importante. Estamos en una fogatita ahí está la Gordi. El que se come los hamburgues crudos, aquí está. Esto va para YouTube. Eso era un secreto de familia. Oh, perdón, él no se los come. Aquí tenemos la que va a hacer la pasta, la ensalada de marisco. Aquí está la que se va a comer todo. ¿Quién va a poner la púa? Está aprendiendo muy rápido. Coca-Cola, no. Púa así. Dale. No. Tú así. Así. Papi, dije algo, ¿cómo te sientes en estos 58 años de tu vida? Me siento mejor que nunca, Amén. más joven, Oh, con más vida en el Señor, amén. rejuvenecido en el Señor. Amén. Y más blanco, papi, más blanco. Sí. Eso lo dudo, bendito. Eso No mienta, no mienta. no podemos pretender todos los milagros a la vez. Ese es el próximo milagro. A llevar Aquí estamos entrenando a Xavier aquí con la familia de los Locos Adán. Ya él llegó a ser parte de los Locos Adán. Estoy en buba, ahora me quedé buba. Ahora se quedó la buba. Eso es lo que Xavier va a poner Mira para el con la día. estrella fugaz. La cogí. Todavía no se ha extinguido, sigue.